ila al-khusyu' wal khudu'. Dan tujuan daripada ilmu dan amal adalah perantara untuk sampai kepada khusyuk kepada Allah dan juga tunduk dan patuh kepada Allah. Wal qurb min Allah azza wa jalla. Agar seorang hamba bisa makin dekat kepada Allah. Walihada ta'awwadhu billahi min ilmin la yanfa' wa amal la yuqbal. Sehingga itu di dalam doa nabawiyah dan doanya para ulama berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari ilmu yang tidak manfaat dan amalan yang tidak diterima. Kiai Zahr Mubarak baca. فينبغي لطالب العلم ما عنده رسالة. هذا ميكروفون. بسم الله الرحمن الرحيم. فينبغي لطالب العلم أن يعتني بعين قلبه وما يزيد في دينه وقوة يقينه وقربه من ربه، ويراعي حاله في علمه على قدر مقامه وفهمه. وقد قدمنا أن الله سبحانه وتعالى بفضله اختصر أمور الدين في كلمتي الشهادتين ليكون الدخول فيه أسهل شيء على المبتدئين، ثم شرح معناهما في بعض الآيات في الذكر المبين كآية الكرسي وآخر سورة البقرة، ثم شرح تلك الآيات بالقرآن العظيم، ثم جعل السنة المحمدية شرحا له وتبيانا، ثم جعل كلام العلماء شرحا للسنة إلى ما لا نهاية له. فكلام العلماء وحكمة الحكماء راجع إلى ذلك ودائر عليه، كل منهم على قدر حاله ومبلغ مقاله، فهم ورثة الرسل في ذلك. والرسل فضل الله بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وإن تأخر زمانه فكذلك العلماء، فإن الله يؤتي الحكمة من يشاء متى شاء كما شاء. وفضل الله على هذه الأمة كالغيث الماطر، فكم ترك الأول للآخر، فليس لقدم الأحد يفضل القائل ولا لتأخره يهضم المصيب، بل كل له بفضل الله نصيب. ولا يظن الطالب أنه يبلغ التحقيق في جميع العلوم وإن طلب العلم 1000 سنة، فالأولى به أن يأخذ من كل فن أحسنه وما دعت الحاجة إليه، فإنه يحتاج إلى علم العقائد فيما هو حتم عليه من معرفة ما يجب لله ولرسوله ويجوز ويمتنع، فإن ذلك أول الواجبات وأصل كل العبادات، ويأخذ من إجماله إلى تفصيله ومن أوله إلى تكميله، فإنه بذلك تحصل له معرفة الله تعالى بالمعنى العام الذي عليه مدار الدين والإسلام، وهو أصل المعنى الخاص الذي هو نور في القلب يقذفه الله تعالى في قلب من شاء من الخواص. وليحذر كل الحذر من الاقتحام إلى علم الكلام، فإنه قد يوقعه في اللبس والارتياب، وقد يفهم الشبهة ولا يفهم الجواب، وتدخل عليه الوسواس والأوهام، وربما أخرجه عن دائرة الإسلام، فلذلك أفتى كثير من الأعلام أنه حرام. ومثله في ذلك علوم الأوائل من الكتابيين وغيرهم، وما للمتأخرين من الحقائق والدقائق، فإنه وإن كان جميع ذلك يشتمل على علوم جمة ومنافع مهمة، لكن لا يقدر على استخراجها من السلامة والميل من اعوجاجها إلا الفذ النادر الماهر في علم الباطن والظاهر، فلا بأس على من هو كذلك أن يسلك هذه المسالك. وأما الفقه فإنه يحتاج إليه لمعرفة ما هو فرض عليه من الصلاة والزكاة والصيام والحج وغيرها من الأحكام، وهو مضطر إليه في قوام دينه ومفروضه ومسنونه، ولا بأس بالتوسع فيه والتوغل لمعرفة جميع الأعمال والأحوال والحلال والحرام، ولا يذم علمه بحال إلا لما يقصد به من طلب الجاه والمال، ويعرض فيه من كثرة القيل والقال والمراء والجدال والغفلة بالاشتغال في فروع نادرة عن ذكر الله والدار الآخرة، فقد تحصل بذلك قسوة القلوب، ويفوت ما هو أهم منه مما هو واجب أو مندوب، فمن سلك به فمن سلك به فقهه هذه المسالك فهو بعين ما أراد به النجاة منه أو أول هالك.
وأما من ذكره بالله وذكر الله تعالى فيه وأكثر من ذكر الله تعالى في خلاله وتحفظ من آفاته ومرائه وجداله وقصد به وجه الله تعالى فإنه له من أفضل الطاعات وأولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات فإنه من ذكر الله فإنه من ذكر الله فإنه من ذكر الله فإن ذكر أحكام الله من ذكر الله وقد جاء ذكر البيع والنكاح والطلاق وغيرها من الأحكام في الآيات في كتاب الله وتقرأ جميعها في الصلاة وتكون كلها صلاة لرجوعها إلى ذكر الله والحضور مع الله فما موجب القرب إلا الحضور مع الله وما علة البعد إلا الغفلة عن الله وإن كان في أعظم أبواب الدين فانظر إلى بر الوالدين لعدم النية الصادقة لغلبة العادة فيه على العبادة وقلة الحضور مع الله فيه قل أن يظهر أثره على القائم به وتحصل له السعادة كما حصلت لأويس القرني سيد التابعين وبالله التوفيق. الله أكبر. يقول عليه رضوان الله تعالى: ينبغي لكل طالب علم أن يعتني بعين قلبه وما يزيده في دينه قوة ويقين. Dikatakan oleh penulis bahwasanya setiap penuntut ilmu harus memperhatikan hati dan jiwa dan sanubarinya, apa yang akan menambah nilai agama di dalamnya, kekuatan yakin dan juga pendekatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma akrim jami'al hadirin bil fiqh fi din. Ya Allah, muliakan semua hadirin hingga dapat memahami pemahaman di dalam agama ini. Wa ahlahum wa auladahum, beserta keluarga mereka dan anak-anak mereka. Qal wa qad ikhtasara Allah umur din fi kalimatay syahadatain. Dikatakan Allah telah meringkas perkara agama seluruhnya dalam dua kalimat syahadat. Thumma syaraha ma'na syahadatain fi ayatin min al-Quran. Kemudian Allah menjelaskan makna dua kalimat syahadat di dalam ayat-ayat Al-Quran. Kamithil ayatul kursi, seperti ayat kursi, wa akhir surat al-Baqarah, dan juga ayat-ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, wa awal surat al-An'am, dan juga di awal surat Al-An'am, wa awal surat al-Hadid, dan juga awal surat Hadid, wa akhir surat al-Hashr, dan juga di akhir surat Al-Hashr, wa amthalaha min al-ayat allati tata'allaq bil-uluhiyyah wan-nubuwah syarhun lisyahadatain. Dan juga ayat-ayat yang berkaitan tentang ketuhanan dan kenabian itu merupakan penjelasan dari dua kalimat syahadat. Thumma ja'ala baqiyatal Qur'an kasyarhi litilkal ayat. Dan dijadikan sisa-sisa ayat lainnya dari Al-Quran sebagai bagaikan penjelasan bagi ayat-ayat tersebut. Ja'al sunnat nabiyyina syarh lil Qur'an. Dan dijadikan sunnahnya Nabi Muhammad penjelasan terhadap Al-Quran. Wa tibyanan lahu. Dan menjadi penjelasan dan penerangan darinya. Thumma ja'al kalam al-ulama min as-sahaba wa tabi'in man ba'dahum syarhan lis sunnah. Dan dijadikan ucapan para ulama dari sahabat dan tabi'in dan generasi setelah mereka memang merupakan penjelasan bagi sunnahnya Nabi Muhammad. Faraja' kalam jami'il ulama wa hikmat jami'il hukama ila sunnatul mutahharah. Dan semua ucapan para ulama dan hikmah-hikmah mereka itu adalah penjelasan dan menjadi bagian daripada sunnahnya Nabi Muhammad. Wa hiya syarhun lil Qur'an. Dan sunnah itu adalah penjelasan daripada Al-Quran. Wal Qur'anu syarhun li ayati tauhid wan nubuwah. Dan Al-Quran adalah penjelasan bagi ayat-ayat yang ada di dalamnya, ayat tentang tauhid dan kenabian. Wa ayatu tauhid wan nubuwah syarhun li ma'na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan ayat-ayat Quran yang berkenaan dengan tauhid dan kenabian itu adalah syarah atau penjelasan dari makna dua kalimat syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Fa jami'ul ulum nafi'ah mutafarri'ah min syahadat alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Maka semua ilmu-ilmu yang manfaat mereka adalah pecahan ranting dari syahadat alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wal ulama warathatul anbiya fil fahmi wat tafhim. Dan para ulama mereka adalah pewaris para nabi-nabi di dalam memberikan pemahaman dan penjelasan.
وقد فضل الله الرسل بعضهم على بعض وإن تأخر زمان الأفضل. Dan Allah telah memuliakan sebagian rasul lebih mulia daripada rasul lainnya, walaupun zamannya itu lebih lambat ataupun lebih terakhir daripada rasul yang lain. وكذلك العلماء يرثون الأنبياء وبعضهم أفضل من بعض وقد يكون بعض المتأخرين يفوق بعض المتقدمين. Sebagaimana para nabi-nabi itu satu lebih unggul daripada lainnya, derajatnya beda-beda, begitu juga para pewaris nabi-nabi, para ulama. Terkadang ulama yang terdahulu ilmunya luas, tapi bukan berarti ulama yang sekarang itu kurang daripada keilmuannya. Kadang ulama yang mutaakhirin pun ada beberapa yang lebih unggul, lebih hebat daripada ulama pendahulu. ولا يستطيع الفرد من الناس أن يبلغ التحقيق في جميع العلوم. Dan tidak ada seorang pun dari manusia yang bisa mencapai hakikat semua ilmu, ولو طلبه 1000 سنة. walaupun dia belajar 1000 tahun. لكن عليه أن يأخذ ما هو واجب عليه ثم ما يتيسر له من أحسن كل شيء. Tapi tugasnya dia adalah mengambil apa yang wajib dia pelajari, dan kemudian dari setiap bidang dia mengambil apa yang terbaik darinya. قال الشاعر ما حوى العلم جميعا أحد يعني من الخلق. Di dalam syair disebutkan tidak ada satu makhluk pun juga yang bisa menguasai semua ilmu. لا ولو مارسه 1000 سنة. Walaupun dia mempelajarinya 1000 tahun. إنما العلم بعيد غوره. Sesungguhnya ilmu itu sulit dicapai dasarnya. فخذوا من كل شيء أحسنه. Maka ambil dari setiap bidang hal-hal yang terbaik di dalamnya. وبالنسبة للعلم الذي أوتيه الخلق أيضا لا يحيط به بعضهم. Dan adapun ilmu yang diberikan kepada makhluk, maka tidak semua mampu mencapai hakikatnya. ولذلك لما سأل ولد لقمان الحكيم أباه من يحيط بكل العلم قال كل الناس، يعني العلم الموهوب للناس ما يحيط بواحد منهم مجموعهم يحيطون بهذا العلم. Ilmu-ilmu yang berkenaan tentang manusia duniawi tersebut, itu pernah anaknya Luqmanul Hakim bertanya, siapa gerangan yang menguasai semua ilmu? Maka dijawab oleh Luqmanul Hakim, semua manusia. Enggak bisa satu orang menguasai semuanya, tetapi semua keilmuan mereka dipadukan, nah itu menguasai daripada ilmu tersebut. لكن أهم العلوم هذه الخمسة التي ذكرها فأشار إلى المهم منها. Namun ilmu yang paling penting adalah tentang 5 hal yang tadi disebutkan dan akan disebutkan sebagian darinya. فما يجب لله تعالى وهو كل كمال والصفات التي وصف نفسه بها في القرآن. Ada ilmu yang berkenaan tentang akidah, sifat-sifat yang wajib pada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disifatkan di dalam Al-Qur'an. وما هو مستحيل من كل نقص. Ada juga sifat yang mustahil bagi Allah Ta'ala dari sifat-sifat yang penuh kekurangan. وما هو جائز من إيجاد أي ممكن أو إعدامه. Dan sifat yang jaiz, yang boleh pada Allah Ta'ala untuk mengadakan atau هذا mentiadakan. من فرض العين في علم العقائد علم الإيمان. Dan ini adalah merupakan ilmu yang hukumnya fardu ain dalam ilmu akidah, ilmu iman. كذلك ما يجب للرسل من 4 صفات. Kemudian juga sifat yang wajib atas setiap rasul, yakni 4 sifat. الصدق والتبليغ والأمانة. Sifat kejujuran, sifat penyampaian tabligh, dan juga sifat amanah. وكمال الوعي والفطانة. Dan juga sifat pemahaman yang mendalam dan kecerdasan. وما يستحيل عليهم وما يجوز في حقهم من الأعراض البشرية. Dan juga apa sifat yang mustahil bagi para rasul ataupun sifat yang jaiz bagi mereka. هذا أول الواجبات في العلم. Ini adalah ilmu-ilmu yang prioritas, yang wajib bagi وأصل setiap orang. العبادات كلها. Dan ini asal muasal ibadat, sumbernya. فيأخذ ما تيسر له من فهم هذا العلم علم الإيمان. Maka dia mengambil apa yang dimudahkan dari ilmu sejenis ini, yang merupakan ilmu tentang iman dan kepercayaan. تحصل به معرفة الله بالمعنى العام. Dia mengenal Allah Ta'ala dengan ilmu ini makna umum.
أما المعرفة الخاصة فهذا الذي يتكلم عليه في الدائرة الرابعة. Adapun ma'rifah pengenalan yang khusus, nah itu akan dibahas di dalam lingkaran yang keempat nanti. قال والعلوم التي تتحدث أيضا عن التوحيد وخلق هذا الكون منها ما هو غامض لا يقدر عليه إلا ذو الاتساع والعلم والعقل الكبير والعلم الواسع، فهم أهل لذلك وقد يضر بعض الناس. وما في القرآن والسنة كاف لزيادة الإيمان واليقين، والإيمان واليقين لا يقوى بالفلسفة ولا بكثرة الكلام والخوض، ولكن بالحضور مع الله. Dan juga bahkan di antara ilmu tauhid itu ada beberapa bagian yang terlalu rumit dan sulit untuk dicerna oleh kebanyakan manusia, dan apabila dia ingin menyelami hal-hal yang mendalam dan yang luas tersebut dan hal yang remang-remang itu, maka dapat membahayakan keyakinan seseorang. Sungguh apa yang ada di dalam Al-Quran dan sunnahnya Nabi Muhammad itu lebih dari cukup untuk yang dibutuhkan seseorang di dalam keyakinan dan tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu filsafat celoteh itu tidak menambah keimanan dan keyakinan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Fallahu yaziduna imanan wa yaqin fi kulli yawm wa fi kulli sa'a. Semoga Allah menambahkan kepada kita keimanan dan keyakinan di setiap hari dan setiap saat. Qala ta'ala wa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Allah Ta'ala berfirman, adapun orang-orang yang beriman, Allah Ta'ala tambahkan mereka keimanan dan mereka senantiasa dalam kebahagiaan. Qala wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana. Difirmankan apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepada mereka bertambahlah iman mereka. Ba'du ya Abdul Aziz. Bismillah. أعطوها السماعة الأخرى الميكروفون. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما التصوف فإنه يحتاج إليه لمعرفة ما هو واجب من الإخلاص وتخليص العمل من الشوائب والإعجاب والاختصاص وتنزيه القلب من الخبائث الموبقة بالسير على طريق الخواص، فبه تصفية الأعمال وصفاء القلوب واستعدادها لمنازلة المعرفة بالله تعالى ومطالعة الغيوب، وهو لعمري مجمع صفوة الدين ومطلع أعمال المتقين ومنبع شراب المعرفة وهمي اليقين، فمن لم يذق منه مذاقا ولم يكتسب منه أخلاقا فقد خسر وإن نال علم الأولين والآخرين، لكنه لخفائه قل أن يكف عليه ولعزته يندر أن يتوصل إليه، فكم ادعاه من ليس من أهله ولبس فيه على كثير بمجرد غروره وجهله، ولا يناله بالكسب إلا الفضل النادر على يد الشيخ الكامل الماهر، إلا أن مواهب الله لم تزل بأهله نازلة ونفحات جوده على من صاحبهم وجالسهم وأحبهم أبدا حاطلة، ومطالعة كتبهم ومذاكرة أحوالهم وفضلهم ترياك مجرب لعلل القلوب وصحة التوبة وغفران الذنوب، ومجالستهم وتكسير سوادهم والاهتداء بأنوارهم والاقتداء بآثارهم مع الصدق معهم والاعتراف بنقص الأوصاف وسوء الاقتراف مفتاح الفتح ومشاهدة الغيوب، فهم القوم لا يشقى بهم جليسهم، ومن أحبهم لهق بهم ولا يحرم من بينهم من هو معهم، فالموفق من لازم الأعتاب وانتظر الفضل من الوهاب بقرع باب العمل الصالح والاقتراب مع عدم الالتفات إلى علمه وعمله، فإن رؤية ذلك تحتها أكبر حجاب،
فلا تكمل له مع الله عبودية ما بقي فيه لغير الله نسبة ولا تصفو له من التصوف شربة حتى يخرج عن نفسه وعن كل اختصاص وصحبه فإن ذلك باب لا يقرأ إلا بالافتكار والاضطرار ولا يفتح إلا بملازمة العلم المقرب إلى الله ومداومة الأذكار ولا يدخله إلا البريء من نفس والدعوة والحول والقوة في جميع الآثار فالفرار إلى الله تعالى الفرار فما أقرب الطريق على الصادقين ولا بد مع صدق الجهاد من نصر الله ومع بذل الاجتهاد من فتح الله والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين فالساقي باقي ولا ييأس من فضل الله فالساقي باقي ولا ييأس من فضل الله ولا يقنط من رحمة الله إلا القوم الكافرون فكم قربت المواهب الإلهية من عبد قاسي وكم أنقذت يد العناية الربانية من زائغ وعاصي فأصبح فوق ذرى المكرمات والنواسي فما ينكر نعمة الله على عباده وفضله ويعادي أولياءه وأهله إلا محروم وذلك شأن من غلب عليه الحسد وظلم نفسه ولم يزل دائما في كمد ونكد حتى أهلك نفسه بظلمه وهو في الحقيقة مظلوم ولا يضر المحسود شيئا بل يزيده الله فضلا ويتم نعمته عليه سنة الله التي قد خلت من قبل مع الأنبياء والأولياء والقوم رضي الله تعالى عنهم. ذكر بعد علم الإيمان علم الفقه وهو علم الإسلام، قال يحتاج إليه لمعرفة ما فرض عليه من صلاة والزكاة والصيام وحج وغيرها من الأحكام. Disebutkan setelah ilmu iman adalah ilmu fikih, ilmu yang mengajarkan kita tentang cara sholat, tentang cara puasa, zakat, tentang cara haji dan beribadat kepada Allah Ta'ala. والتوسع فيه مكرمة وخير لا يذم إلا لما يقصد به من جاه أو مال. Dan memiliki wawasan yang luas, pengetahuan yang luas tentang ilmu ini, itu bukanlah hal yang tercela. Justru itu adalah sebuah kemuliaan dan kebaikan, asalkan jangan tujuannya dipakai untuk mencari tahta atau harta. ففيه فساد النية والقصد. Nah itu berarti niat dan tujuannya telah cacat. وصاحب هذا الفساد قد يتعرض لكثرة القيل والقال والمراء والجدال. Dan orang yang udah cacat niatnya dan tujuannya itu akhirnya menyebabkan dia itu gemar berdebat, gemar berjidal. ويشتغل بفروع نادرة ما يحتاج إليها الأمة في غفلة عن ربه تعالى. Dia sibuk dengan cabang-cabang keilmuan ini, merupakan masalah-masalah yang langka, yang nggak pernah mungkin ditemukan di antara umat. Dia sibuk dengan itu semuanya dan dia lalai akan kewajiban dan tugas yang sebenarnya dari Allah Ta'ala, dari ilmu yang manfaat. أما من قام بحق الفقه على وجهه فذكره الفقه بالله وذكر الله تعالى في أخذه للفقه. Adapun orang yang mengambil ilmu fikih ini dengan caranya yang benar, ilmunya itu, fikihnya itu diiringi dengan mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu adalah sebuah kebaikan yang besar. وتحفظ من الآفات وقصد وجه الله. Dan dia menjaga daripada keburukan-keburukan berupa menginginkan sesuatu kepada selain Allah Ta'ala. فهو أفضل الطاعات وخير ما عمر به العمر. Maka kalau dia ilmunya pencarian selamat dari keburukan itu, maka ilmu yang semacam ini adalah ketaatan yang paling afdal, yang membawa manfaat dalam umur. لأن ذكر أحكام الله من جملة ذكر الله لمن أخلص وصدق. Sebab mengingat, mempelajari hukum-hukumnya Allah adalah bagian daripada zikir kepada Allah Subhanahu kalau dia sungguh-sungguh dan tulus. قال وعندنا في القرآن آيات في البيع وفي النكاح والطلاق وغيرها من الأحكام ونقرأها جميعا في الصلاة فتكون صلاة. Dan kita kan di dalam Al-Quran ada ayat-ayat Al-Quran yang isinya tentang jual, beli, pernikahan, perceraian. Dan kita membaca ayat-ayat tersebut di dalam sholat dan semuanya masuk dalam bagian sholat. ثم ذكر أصلا مهما فقال فما موجب القرب من الله إلا الحضور مع الله.
Kemudian menyebutkan sesuatu perkara yang amat penting dan dikatakan segala hal yang membuat seseorang hadir bersama Allah Subhanahu wa taala adalah kehadiran bersama Allah taala. ومفتاح الحضور مع الله أن يستشعر أن الله يراه ويحيط به ويطلع على ضميره. Dan segala hal yang membuat orang dekat kepada Allah, tidak ada yang bisa membuat orang dekat kepada Allah melainkan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah kunci untuk meraih anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dan kehadiran hati adalah jauh daripada kelalaian dan menyadari akan hubungannya dengan Allah taala. وبقوة هذا الحضور واستمراره يحصل الرقي في مراقي الإسلام والإيمان والوصول إلى الإحسان. Dan dengan kekuatan kehadiran hati bersama Allah Ta'ala, maka dia akan menjadi mahir menapaki jenjang-jenjang yang tinggi untuk dekat kepada Allah Ta'ala. قال وما علة البعد عن الله إلا الغفلة عن الله. Dan tidaklah penyebab orang jauh dari Allah melainkan penyebabnya adalah lalai dan lupa kepada Allah. وذكر لنا مثالا قال انظر إلى بر الوالدين لما قام بسيدنا أويس القرني مخلصا لوجه الله. Menyebutkan kepada kita akan sesuatu hal yang namanya birrul walidain. Itu ingatlah kepada Uwais Al-Qarni yang melaksanakan birrul walidain ikhlas dan tulus kepada Allah Ta'ala. وكان حاضرا مع الله في قيامه ببر أمه. Dan dia selalu hudur, hatinya hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dalam ibadatnya, dan hadir bersama Allah taala saat berbakti kepada ibunya. حتى أراد أن يسافر إلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة ومنعته أمه فوقف نفسه على خدمتها وتأخر. Dia ingin berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, namun terhalang karena dia harus merawat ibunya yang sudah sepuh tersebut, hingga dia tidak mendapati perjumpaan langsung dengan Nabi Muhammad. فرقاه الله مراقي عظيمة. Namun berkat itu Allah Ta'ala mengangkat derajatnya derajat yang teramat tinggi. وذكره النبي محمد كما جاء في صحيح مسلم. Disebutkan dan dibanggakan oleh Nabi Muhammad sebagaimana diriwayatkan dalam Sahih Muslim. وقال عنه إنه من قرن ثم من مراد مجهول في الأرض معروف في السماء. Dikatakan Uwais Al-Qarni ini berasal dari desa Garen, dari wilayah Murad, dan dia di bumi tidak ada yang kenal, tetapi di langit amatlah termasyhur. إذا كان يوم القيامة قيل له قف فاشفع فيشفع في عدد كربيع ومضر وهما أكبر قبائل العرب. Apabila besok di hari kiamat dia ditahan untuk masuk surga, stop dulu. Kenapa? Beri syafaat. Maka beri syafaat kepada makhluk dengan jumlah seperti jumlah suku Gabilah Rabi'ah dan Mudar, kedua Gabilah yang terbesar dalam suku Arab. ومع ذلك قال لسيدنا عمر وسيدنا علي إذا أنتما لقيتما فاسأله أن يستغفر لكما يغفر الله لكما. Dan Nabi berpesan kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, apabila kamu berdua berjumpa dengannya, minta doa darinya agar memohonkan ampunan Allah kepada kalian, niscaya kalian pasti diampuni oleh Allah berkat doanya. ولقيه سيدنا عمر آخر أيام خلافته. Dan Sayyidina Umar berhasil menemukan Uwais Al-Qarni di akhir masa jabatan beliau sebagai khalifah. مع سيدنا علي بن أبي طالب. Dan dia menemukan Uwais Al-Qarni bersama Sayyidina Ali bin Abi Thalib, pencarian mereka berdua. ولما ذكر له رسول الله بكى سيدنا أويس. Ketika dia disebutkan, diceritakan tentang Rasulullah menyebut Uwais Al-Qarni, maka Uwais Al-Qarni menangis di hadapan Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali. فقال ذكرني لكما باسمي. Dia berkata kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, Rasul menyebut aku di hadapan kalian dengan namaku ini. قالوا باسمك واسم أبيك واسم قبيلتك ووصفك. Maka berkata mereka, Rasul menyebut engkau pakai nama kamu, nama ayahmu, nama dari kabilah dan sukumu, dan sifatmu disebutkan oleh Nabi Muhammad. بكى كثيرا وقال نفس الفداء لرسول الله بأبي وأمي. Maka dia pun menangis dan dia bilang, jiwaku aku rela aku peruntukkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم قال له سيدنا عمر هذا المكان موعد بيني وبينك حتى آتيك بزاد ونفقة. فقال لا موعد بيني وبينك إلا حوض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka Sayyidina Umar bilang, baiklah, ini kita udah ketemu sekarang, kamu tungguin saya di sini, biarkan saya pergi, saya mau bawakan nafkah, hadiah untuk kamu. Maka dia bilang,
tempat janjian kita ketemu lagi bukan di sini, tetapi di telaganya Nabi Muhammad. ثم أنه حضر في صفين مع سيدنا علي وقتل في غزوة صفين. Hingga akhirnya beliau di masanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib hadir perang Siffin di saf dan prajuritnya Sayyidina Ali, dan beliau meninggal dunia dalam perang tersebut. قال وأما التصوف يحتاج إليه لمعرفة واجب الإخلاص. Adapun ilmu tasawuf, maka dia harus mengetahui kewajiban ikhlas dengan ilmu وتنزيه ini. القلب من الخبائث Membersihkan hati dari kotoran dan noda. والاستعداد هذا القلب لنزول المعرفة بالله. Mempersiapkan hati ini hingga layak untuk diisi dengan ma'rifah, pengenalan kepada Allah. فعلم التصوف والتزكية مجمع صفوة الدين. Ilmu tasawuf dan ilmu tazkiyah, pencucian jiwa dan hati, ini adalah kumpulan daripada intisari agama. من لم يأخذ منه نصيبا خسر وإنا العلم الأولين والآخرين. Yang tidak memiliki jatah daripada ilmu tasawuf, maka dia sial walaupun punya ilmu dari orang-orang terdahulu dan orang yang akan datang. ولكنه عزيز وخفي. Akan tetapi ilmu tasawuf itu adalah langka, dan ilmu ini sangatlah tersembunyi. كم يدعيه من ليس من أهله من أهل الغرور والجهل. Banyak orang yang mengklaim punya keilmuan ini padahal dia orang jahil dan gak punya apa-apa. ولا ينال النصيب منه إلا بالتربية على يد شيخ كامل. Dan tidak ada orang yang bisa mencapai mendapatkan bagian daripada ilmu tasawuf ini kecuali kalau dia mengambil tarbiyah dari seorang guru syekh yang sempurna. ومواهب الله على المتوجهين إليه نازلة على الأبد. Namun anugerah Allah Ta'ala diperuntukkan bagi mereka yang sungguh-sungguh mencari Allah Ta'ala, itu senantiasa ada dan abadi. ونفحات الجود الرباني تشمل من أحبهم ومن صحبهم ومن جالسهم. Dan anugerah dari Allah Ta'ala dan kedermawanan Allah tercurahkan bagi orang-orang yang dekat kepada para orang-orang yang luhur dan mulia dan agung itu. ومن طالع كتبهم أو تذكر أحوالهم وصفاتهم. Dan juga dekat dengan orang-orang yang meneliti kitab mereka dan juga ilmu-ilmu mereka dan ucapan-ucapan mereka. الاتصال بهم ومعرفة صفاتهم والاعتراف بالنقص مفتاح الفتح لمشاهدة عظمة الله. Menjalin hubungan, memiliki koneksi yang kuat dengan mereka dan ilmu mereka, dan juga kesadaran diri kalau dia itu miskin dan jauh dari jalan mereka, dia tahu diri, bersikap tawadhu dan merendah. Ini adalah kunci yang paling kuat untuk mendapatkan anugerah dan bagian yang besar daripada cahaya tasawuf ini. فعلامة التوفيق ملازمة الأعتاب. Ciri taufik yang diberikan Allah kepada hambanya untuk mendapatkan anugerah itu ketika mereka bersimpuh di pintu tasawuf ini وانتظار الفضل من الوهاب. dan dalam penantian anugerah dari Allah sang pemberi, بقرع باب العلم والعمل الصالح dengan mengetuk pintu ilmu dan pintu amal soleh, مع شهود المنة لله والفضل له تعالى. dan menyaksikan anugerah semuanya dari Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan usahanya. بذلك تتحقق العبودية لله فتتولى الربوبية هذا العبد. Dengan hal tersebut maka dia mencapai hakikat pengabdian kepada Allah Ta'ala, dan Allah dengan sifat ketuhanannya memberikan anugerah. قال وباب القرب من الله لا يقرع إلا بالافتقار والاضطرار. Dikatakan bahwasanya pintu kedekatan kepada Allah nggak bisa diketuk kecuali dengan menganggap diri paling miskin, menganggap diri paling rendah. ولا يحصل الفتح في هذا العلم إلا بملازمة العلم والعمل والأذكار. Dan tidaklah seseorang mendapatkan hakikat ini semua kecuali dengan melazimkan ilmu, amal, dan zikir. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Dan mereka orang yang berjihad di jalan kami ini, dia pasti akan kami berikan hidayat kepada jalan yang khusus. الله يجعل لنا نصيبا من هذا العلم. Semoga Allah memberikan anugerah kepada kita bagian yang banyak dari ilmu yang ini. ويلحقنا بخيار القوم. Dan Allah Ta'ala masukkan kita di barisan manusia-manusia yang terpilih. حسين بن جعفر.